ayen i d-terreḍ? Ma ɛeṭṭleɣ, azekka tameddit, idrimen-im ad ilin ɣur-m u yernu s zzyada. Muqel, sɛiɣ 15 melyun, rriɣ-t de côté. Ad k-t-id-fkeɣ, mi ḥader ad slen at uxxam-a. D akka ara yemmet. Ha, xemɛas ṭṭmam takubert, ugadeɣ ad tt-iwet ubeḥri. On sait jamais, hein. Ad k-tt-id-ḥesbeɣ ihi. Ikubri-t Tom, wa. Yerbeḥ. Ma ɛeṭṭleɣ, ur yettayes ara. Ad ruḥeɣ ad t-id-ẓreɣ. Ad d-uɣaleɣ. Awa, ad k-nerǧu. Ini-ak-d a mmi-s n weltma-m, ur yettett ara yeɛni imensi. Ini-ak ad wteɣ un petit tour, tqelliqet ara fell-i ad d-uɣaleɣ. D kunwi i nettraǧu. Ay, i Yuyu anda yerra? Anda ẓriɣ nekkini? Ɣileɣ yid-wen i yella, neɣ ala? Qqimet tura neččet imensi, qqimet. Wallah ma zemreɣ ad ččeɣ. Truḥ-iyi l'appétit. Ččan di berra. Ayi. Yewwi idrimen iruḥ. Skud tesbeɛbuɛeḍ kan, tfeḍḥeḍ-aɣ. Wacu idrimen? Ihi nṭeq, wacu idrimen? Ini-as i Kuku am d-yini, ur ẓriɣ ara wacu idrimen. Kečč ur teẓriḍ ara a baba bu tezrurin, ah? Nṭeq keččini! Nṭeq! Ay inzaren, nnafex, hḍer! Ay, yenna-yi-d ad ruḥeɣ ad d-awiɣ idrimen ar yemma-k akked yessetma-k ad d-uɣaleɣ. Tefkamt-as idrimen? Ih. Ay a yemma ad mmteɣ. Ay a yemma. Acḥal i s-tefkiḍ? 15 melyun. I kemmini? 20 melyun. 20. A yemma! Nekk rniɣ-as 15. Ay a yemma, ay a yemma, ay a yemma. Ay a yemma! Ciṭ-nni n wučči-nni, ciṭ-nni nnefṣ-nni n lmitra, allen n burur, imi kelxeɣ i tlata yid-nteɣ. Ay a yemma, ɛzizen fell-i ad mmteɣ. Kkret. Ẓram kunwi, kkset-d lber u ssaḥel. Ceddet-tt-id, awit-tt-id ar dagi. Umbeɛd netta d Yuyu rekzan. Ay, anda t-id-afeɣ lweqt-agi? Ḍebbret iqerray-nwen, kkret, kkret! Sidi, kkret! A yemma, a yemma, a yemma. La faute-nsen, dayi. La faute-nsen. Teẓriḍ, Yuyu, ma deg yigenni i yella, ṣubb-it-id. Ma di lqaɛa i yella, sali-t-id. U balak, balak ad k-id-tefk tewwurt-inna ar daxel, ma d agrus i d-tewwiḍ ara. Tfehmeḍ neɣ ala? Nniɣ, ha, ma t-id-awiɣ, bi'idnillah. Ad ččeɣ imensi, dɣa ad t-id-awiɣ. Ad teččeḍ lberd, ncallah, akken! Akken neɣ ad k-sserɣeɣ s umermiḍ-agi, kker! Wala ba, ɣiwel, yewwi 20 melyun. Ad teččeḍ lberd, a win yeblan deg uɛebbuḍ-is! Hay, i kunemti. Sfehmemt-iyi-d, bɣiɣ ad fehmeɣ. Nekkini tura, ur ɣriɣ ara, maɛlic, ikellex-iyi. I kunemti! Nekk ur ɣriɣ ara, Susu i yeɣran. Yah, am tarquqin, ur teɣriḍ ara? Ih. Ha? I kemmini a tuḥrict, amek? Nekkini ikellex-iyi s laman, mačči s nnivu. Voilà. Ya, teččirt. Nnivu, 16 d nnivu. Ha? Kkremt. Kkremt zdat wallen-iw. Ayi. Ha? Ad nečč. Yewwi-yam-d lqut. Yewwi 50 imelyunen, yewwi-yam-d lqut. L'énergie. Kker si lqut, kem gezmeɣ, kem gezmeɣ. Kkremt-iyi. Kkremt-iyi. Ay a yemma, ay a yemma, ay a yemma, dderwceɣ. Ay a yemma. Ay la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ay a yemma, ay a yemma, ay a yemma, ikellex-iyi Yuyu, a Yuyu, a bu čennis, a yemma. Ay annaɣ a yemma. Ay annaɣ a yemma, terkeb-iyi tawla Yuyu am umad a yemma. Sṭurbus ad tt-ɛerḍeɣ ad t-ṭṭfeɣ ulac, acu kan sɛebdeɣ. Ay annaɣ a yemma, yerreq-iyi wamek ad s-xedmeɣ. Yeɣleq-it. Ya yo, a mmi. Ad iɣleq Ṛebbi tiwwura n lxir fell-ak, a mmi. Ad k-ifk Ṛebbi ddeɛwessu sɣur xalti-k. Mala tigad-nni sɛiɣ iqdi-yi, wwit-tt. Ay a Sidi Ṛebbi, lukan meqqar i ten-fkiɣ i Amin-nneɣ, meqqar netta d gma. Nniɣ-ak rǧu kan ssiwleɣ i yemma-s. Rǧu kan. Allô. Mselxir a weltma. Ay annaɣ a weltma, ay annaɣ a weltma. Ay annaɣ a weltma, kan teẓriḍ acu texdem tlabilt-nni n mmi-m deg-i a weltma. Ay annaɣ a weltma.